Teip sa scrúdú tiomána. Chra an buchail an tunna tastála an lá risach an scrúdú tiomána a dhéana. Chua inanach leis chun tacaíocht a thuirtó. Dag sean cá tiomad an anod agus córa an ólamúra an bhuineag tusa. Bhreanna an buchail sách nervíiseach. Ghui ga há agus benachtar sa scrúdú. Bhuailte leis an scrúdúthóir ar dús. Fear spéaclach a bhí an agus cuma an údrásach éir. Chos ar on ceistena ar an mbuchail ag tús na tríalach. Nuair a bhí na ceistena curra ag an scrúdúthóir, chuan buchail agus an scrúdúthóir isteach sa gár agus chuisiad arú na crisanna tarthála. Dúirt an scrúdúthóir leis an mbuchail bóthar a bhulla agus asca brochleo. Nuair a bhí an buchail ag déanamh a bheala síos a tráid, bhuail mí nuair choinnig sé beirt de chairde ag cur a meannach leis. Chur sé meanga mhór gáire ar thain agus chruch sé a láimh go cardúil ar na carde. Thug an scrúdúthóir súil dhéar chrusta air. I breaban na súil, bhuail sé an cá a bhí ribhe amach suas a túin. Ba bheag dar hit an tanam as an mbuchail bocht, nuair a thuig sé céir de tharla. Bhí damáiste déanta de thosach a cháir féin, agus de chúl an cháir a bhí ribhe. Ní gá a rá gur bhain sé geit as an tiomána ile. Manam nach raibh an scrúdúthóir sásta le cuasaí nuair a choinnig sé torra a bhí ar an míéire. Choinnig siad ar fad amach as de carna ar láthair na timpiste. Crúfis ar na gárdaí. Déanais fear an chapín mar a bolú in níor sa tóine, agus rinne sé síos ar ghomáiste an cháir. Dúirt an scrúdúthóir gur fólamúthóir a bheith an buchail a bheith déanamh scrúdú. Thomáin siad ar ais go dtíon tunnad tastála. Dúirt an scrúdúthóir leis an mbuchail gur heb sé an scrúdú. Dúirt sé go mbeadh seans eile aige leis an scrúdú a dhéanamh. Dúirt sé leis go gach sé níos mó cleachta a dhéanamh agus ar a bhathóirt agus ag tiomáint.